May bag-o run nga Ambassadress of Goodwill ang banwa kang Barbaza, dya sa persona ni Miss Eileen Ogatis, tana kadya nagarepresentar kang local government unit. Ginkoronahan dya bilang Lin-ay kang Barbaza 2015, sangka highlight dya kang Agro-Industrial Fair kang banwa. Sa anum ka mga kandidata, ginapabugal gid dya kang mga empleyado kang munisipyo ang andang kandidata. Ang local government unit kang Barbaza ginapamunuan ni Mayor Jerry Necor. Samtang gintugro ang ikarwa nga pwesto ang representante halin sa Barbaza National High School, kag sa ikatlo nga lugar nag-agto sa representante kang Barbaza Multipurpose Cooperative. Amo dya ang ginpanikas kag gingastusan kang atun local government unit para nga ang mga kasimanwa natun rugya sa banwa kang Barbaza matugroan kang kalipay kag paghugpong para nga magsadya man ang atun nga okasyon kadya nga 2015 Agro-Industrial Fair. So gani, kita tanan magpangalipay para lang hay dya liwat pagahiwatun sa sunod nga tuig sa 2016. So, akun ginapangayo kaninyo nga magbinuligay kita. Ang ginhambal kaina kang kanta didto, Hawak Kamay. In behalf kang people of Barbaza, nagapasalamat ako sa tanan nga naga-support. Labi run gid sa mga balikbayan, no, mga table buyers natun, mga foreigner nga naga-enjoy sa taga-Barbaza. Duro-duro gid nga salamat, kag gusto ko gid magpasalamat sa tanan nga mga agencies nga nagpartisipar sa sulod kang pito ka adlaw natun nga amat-amat nga nagselebrar kadya nga okasyon. Kag sa tanan nga mga pumuluyo kang Barbaza, ang handum lang kang inyo opisyales nga mangin malipayon ang pumuluyo nga may pag-ugwad ukon pag-iririmaw nga may kasadyahan kag may parangabuy-anan. Para sa Coop Patrol, Peter Salivar.